Buddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Taṃ kho pana bhagavantaṃ evaṃ kalyāṇo kittisaddo abbhuggato. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Buddho arahantavarasādiguṇābhiyutto, suddhābhiñāṇakaruṇāhi samāgatatto, bodhesi yo sujanataṃ kamalaṃva sūro, vandāmahaṃ tamaraṇaṃ sirasā jinendaṃ. Buddho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, paṭhamānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Buddhassāhasmi dāso va, buddho me sāmikissaro. Buddho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Buddhassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi buddhasseva subodhitaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Buddhaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko, opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Svākkhātatādiguṇayogavasena seyyo, yo maggapākapariyattivimokkhabhedo, dhammo kulokapatanā tadā gacchāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saddhammajo supaṭipattiguṇādiyutto, yoṭṭhabbidho ariyapuggalasaṅghaseṭṭho, sīlādidhammapavarāsayakāyacitto, vandāmahaṃ tamariyānagaṇaṃ susuddhaṃ. Saṅgho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, tatiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Saṅghassāhasmi dāso va, saṅgho me sāmikissaro, saṅgho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Saṅghassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ, vandantohaṃ carissāmi saṅghassopaṭipannataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Saṅghaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ cīvaraṃ paribhuttaṃ, taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo piṇḍapāto paribhutto, so neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ senāsanaṃ paribhuttaṃ, taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasampha bodhikāriyā tathāgato. ขอกระแสเสียงธรรมอันเป็นคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงดังก้องกังวานไปตลอดอนันตจักรวาล หาที่สุดที่ประมาณมิได้ เพื่อยังประโยชน์ให้แด่หมู่เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย ไม่มีที่สุด ไม่มีประมาณ ทุกเหล่าบรรดามี ขอผลทานบุญกุศลกรรมดีที่ท่านทั้งหลายเหล่าใดได้กระทำมาแล้วตั้งแต่อดีตตอนต้นจนถึงปัจจุบัน ณ สถานที่แห่งนี้ ขอผลทานบุญกุศลกรรมดีของท่าน จงถึงแด่มารดาบิดาของท่าน ญาติของท่าน เจ้ากรรมนายเวรของท่าน ตลอดทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลายทุกเหล่าบรรดามี ขอผลบุญกุศลนี้จงถึงแด่พระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ ตลอดจนถึงพระบรมวงศานุวงศ์ พระสยามเทวาธิราช Namo me sabbabuddhānaṃ uppannānaṃ mahesinaṃ. Namo buddhasikkhī arahantasammāsambuddho paṭhamo. Namo buddhapurāṇadīpaṅkaro arahantasammāsambuddho. uttamasākipāramī sampanno. Itipi so bhagavā khatipāramī sampanno. Itipi so bhagavā abhirūpapāramī sampanno. Itipi so bhagavā suvaṇṇapāramī sampanno. Itipi so bhagavā mahāsiripāramī sampanno. Itipi so bhagavā ārohapāramī sampanno. Itipi so bhagavā pariṇāmapāramī sampanno. Itipi so bhagavā suṇittapāramī sampanno. Itipi so bhagavā abhisambodhipāramī sampanno. Itipi so bhagavā sīlakhandhapāramī sampanno. Itipi so bhagavā samādhikhandhapāramī sampanno. Itipi so bhagavā paññākhandhapāramī sampanno. Itipi so bhagavā dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇapāramī sampanno. Itipi so bhagavā mahāpaññāpāramī sampanno. Itipi so bhagavā utupaññāpāramī sampanno. Itipi so bhagavā mahāsapaññāpāramī sampanno. Itipi so bhagavā javanapaññāpāramī sampanno. Itipi so bhagavā ṭhitapaññāpāramī sampanno. Itipi so bhagavā niveditapaññāpāramī sampanno. Itipi so bhagavā pañcacakkupāramī sampanno. Itipi so bhagavā aṭṭhārasaguṇākarapāramī sampanno. Itipi so bhagavā dānapāramī sampanno. Itipi so bhagavā sīlapāramī sampanno. Itipi so bhagavā nekkhammapāramī sampanno. Itipi so bhagavā paññāpāramī sampanno. Itipi so bhagavā viriyapāramī sampanno. Itipi so bhagavā khantipāramī sampanno. Itipi so bhagavā saccapāramī sampanno. Itipi so bhagavā adhiṭṭhānapāramī sampanno. Itipi so bhagavā mettāpāramī sampanno. Itipi so bhagavā upekkhāpāramī sampanno. Itipi so bhagavā dasapāramī sampanno. Itipi so bhagavā dasaupapāramī sampanno. Itipi so bhagavā dasaparamatthapāramī sampanno. Itipi so bhagavā samatiṃsapāramī sampanno. Itipi so bhagavā aṭṭhasamāpattiyāpāramī sampanno. Itipi so bhagavā abhiññānapāramī sampanno. Itipi so bhagavā satipāramī sampanno. Itipi so bhagavā samādhipāramī sampanno. Itipi so bhagavā vimuttipāramī sampanno. Itipi so bhagavā vimuttiñāṇadassanapāramī sampanno. Itipi so bhagavā vijjācaraṇapāramī sampanno. Itipi so bhagavā vipassanāñāṇavijjāpāramī sampanno. Itipi so bhagavā manomayiddhivijjāpāramī sampanno. Itipi so bhagavā sampanno itipi so bhagavā. Vibhajjabhuvijjāpāramī sampanno itipi so bhagavā. Āsavakkhayayānavijjāpāramī sampanno itipi so bhagavā. Caraṇavijjāpāramī sampanno itipi so bhagavā. Caraṇadhammavijjāpāramī sampanno itipi so bhagavā. Anupubbavihārapāramī sampanno itipi so bhagavā. Pariññāpāramī sampanno itipi so bhagavā. Pahānapāramī sampanno itipi so bhagavā. Saccikiriyāpāramī sampanno itipi so bhagavā. Bhāvanāpāramī sampanno itipi so bhagavā. Pariññāpahānasaccikiriyābhāvanāpāramī sampanno itipi so bhagavā. Catuddhammasaccapāramī sampanno itipi so bhagavā. Paṭisambhidāñāṇapāramī sampanno itipi so bhagavā. Bodhipakkiyadhammapāramī sampanno itipi so bhagavā. Satipaṭṭhānapaññāpāramī sampanno itipi so bhagavā. Sammappatthānapaññāpāramī sampanno itipi so bhagavā. Iddhipādapaññāpāramī sampanno itipi so bhagavā. Indriyapaññāpāramī sampanno itipi so bhagavā. Balapaññāpāramī sampanno itipi so bhagavā. Bojjhaṅgapaññāpāramī sampanno itipi so bhagavā. Aṭṭhaṅgikamaggadammapāramī sampanno itipi so bhagavā. Mahāpurisakiriyāpāramī sampanno itipi so bhagavā. Anāvaraṇavimokkapāramī sampanno itipi so bhagavā. Arahattaphalavimuttiparamī sampanno itipi so bhagavā. Dasabalañāṇaparamī sampanno itipi so bhagavā. Dānādhānañāṇaparamī sampanno itipi so bhagavā. Vipākañāṇaparamī sampanno itipi so bhagavā. Sabbattagāminīpaṭipadāñāṇaparamī sampanno itipi so bhagavā. Nānādhātuñāṇaparamī sampanno itipi so bhagavā. Sattānaṃ nānāvimuttikāñāṇaparamī sampanno itipi so bhagavā. Indriyabalopariyattiparamī sampanno itipi so bhagavā. Nirodhavuṭṭhānañāṇaparamī sampanno itipi so bhagavā. Jhānābhisaṅkilesādhiñāṇaparamī sampanno itipi so bhagavā. Pubbenivāsānussatiñāṇaparamī sampanno itipi so bhagavā. Chutuppapātañāṇaparamī sampanno itipi so bhagavā. Āsavakkhayayānaparamī sampanno itipi so bhagavā. Koṭisahassānaṃ pakoṭisahassānaṃ atthi sampanno itipi so bhagavā. Sīlaguṇapāramī sampanno itipi so bhagavā. Guṇapāramī samāpatti guṇapāramī sampanno itipi so bhagavā. Paññāguṇapāramī sampanno itipi so bhagavā. Dānabalapāramī sampanno itipi so bhagavā. Dānabalañāṇapāramī sampanno itipi so bhagavā. Balapāramī sampanno itipi so bhagavā. Balañāṇapāramī sampanno itipi so bhagavā. Purisapāramī sampanno itipi so bhagavā. Purisañāṇapāramī sampanno itipi so bhagavā. Āturyapāramī sampanno itipi so bhagavā. Ñāṇapāramī sampanno itipi so bhagavā. Utsāhapāramī sampanno itipi so bhagavā. Dvesi ñāṇapāramī sampanno itipi so bhagavā. Cariyāpāramī sampanno itipi so bhagavā. Cariyāñāṇapāramī sampanno itipi so bhagavā. Lokataccariyāpāramī sampanno itipi so bhagavā. Lokataccariyāñāṇapāramī sampanno itipi so bhagavā. Ñātataccariyāpāramī sampanno itipi so bhagavā. Ñātataccariyāñāṇapāramī sampanno itipi so bhagavā. Buddhacariyāpāramī sampanno itipi so bhagavā. Buddhacariyāñāṇapāramī sampanno itipi so bhagavā. Tividhacariyāpāramī sampanno itipi so bhagavā. Pāramī upapāramī paramatthapāramī sampanno itipi so bhagavā. Pañcupādānakkhandhesu aniccalakkhaṇapāramī sampanno itipi so bhagavā. Pañcupādānakkhandhesu dukkhalakkhāṇapāramī sampanno itipi so bhagavā. Pañcupādānakkhandhesu anattalakkhāṇapāramī sampanno itipi so bhagavā. Āyatanesu tilakkhaṇañāṇapāramī sampanno itipi so bhagavā. Aṭṭhārasadhātūsu tilakkhaṇañāṇapāramī sampanno itipi so bhagavā. Vipariṇāmalakkhāṇapāramī sampanno itipi so bhagavā. Gatadhānapāramī sampanno itipi so bhagavā. Gatadhānañāṇapāramī sampanno itipi so bhagavā. Vasittapāramī sampanno itipi so bhagavā. Vasittañāṇapāramī sampanno itipi so bhagavā. Sikkhāpāramī sampanno itipi so bhagavā. Sikkhāñāṇapāramī sampanno itipi so bhagavā. Saṃvarapāramī sampanno itipi so bhagavā. Saṃvarañāṇapāramī sampanno itipi so bhagavā. Buddhappavedipāramī sampanno itipi so bhagavā. Buddhappavedhiñāṇapāramī sampanno itipi so bhagavā. Yamathapāṭihāriyapāramī sampanno sampanno itipi so bhagavā yamakapāṭihāriya ñāṇapāramī sampanno itipi so bhagavā catubrahmavihārapāramī sampanno itipi so bhagavā catubrahmavihārañāṇapāramī sampanno itipi so bhagavā aṭṭhāvaraṇapāramī sampanno itipi so bhagavā aṭṭhāvaraṇañāṇapāramī sampanno itipi so bhagavā apariyantapāramī sampanno itipi so bhagavā apariyantañāṇapāramī sampanno itipi so bhagavā sabbaññutapāramī sampanno itipi so bhagavā sabbaññutañāṇapāramī sampanno itipi so bhagavā catuvīsatikoṭisatavajirapāramī sampanno itipi so bhagavā catuvīsatikoṭisatavajirañāṇapāramī sampanno. Buddhānaṃ jīvitassa nāssa kāyena chirantarāyo dhātu kathā me hotu atītaṃse buddhassa bhagavato appaṭihatayānaṃ anāgataṃse buddhassa bhagavato appaṭihatayānaṃ paccuppannaṃse buddhassa bhagavato appaṭihatayānaṃ imehi tīhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivaṭṭaṃ sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivaṭṭaṃ sabbaṃ manokammaṃ ñāṇapubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivaṭṭaṃ imehi chāhi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi chandassa hāni natthi dhammadesanāya hāni natthi viriyassa hāni natthi vipassanāya hāni natthi samādhitassa hāni natthi vimuttiyā hāni. Imehi dvādasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato natthi davā natthi ravā natthi abbhudaṃ natthi vedayitattaṃ natthi byāvaṭamano natthi appaṭisaṅkhānupekkhā. Imehi aṭṭhārasahi dhammehi samannāgatassa buddhassa bhagavato navosattānaṃ sammāsambuddhānaṃ natthi tathāgatassa kāyaduccaritaṃ natthi tathāgatassa vacīduccaritaṃ natthi tathāgatassa manoduccaritaṃ natthi atītaṃse buddhassa bhagavato paṭihatayānaṃ natthi anāgataṃse buddhassa bhagavato paṭihatayānaṃ natthi paccuppannaṃse buddhassa bhagavato paṭihatayānaṃ natthi sabbaṃ kāyakammaṃ ñāṇānupubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivaṭṭaṃ natthi sabbaṃ vacīkammaṃ ñāṇānupubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivaṭṭaṃ natthi sabbaṃ manokammaṃ ñāṇānupubbaṅgamaṃ ñāṇānuparivaṭṭaṃ imaṃ dhāraṇaṃ amitaṃ assamaṃ sabbasattānaṃ ṭhānaṃ lenaṃ saṃsārabhayabhītānaṃ aggaṃ mahātejaṃ imaṃ ānanda dhāraṇaparittaṃ ṭhānehi vācehi paripūjayhi tassa kāye visaṃ nakkhameyya udakena rakkeyya agginā daheyya nānābhayamiko na e Āvake avake, gandhave agandhave, lome alome, seve aseve, kāye akāye, dhāraṇe adhāraṇe, irimili tirimili, yoruge mahāyoruge, bhūtaṃ khamahitamaṅgalaṃ. Imaṃ kho panānanda dhāraṇaparittaṃ navanavutiyā sammāsambuddhakoṭihi bhāsitaṃ. Diṭṭhilā dandhilā maṇḍilā rogilā kalalā dubbhilā, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Dusullā udhullā madullā kaṇḍulā kuṭṭhālā kaṇalā, na cūlena sokālaṃ karissati, aggi na sokālaṃ karissati, na udakena sokālaṃ karissati, na vatthinesi sākena sokālaṃ karissati, na nāgena sokālaṃ karissati, na lupena sokālaṃ karissati, na byādhina sokālaṃ karissati, na tattha saṅkhataṃ bhavissati, na pāpāsantaṃ saraṭṭhaṃ kataṃ bhavissati, na satthaṃ santasaṅkhataṃ bhavissati, na sorabhantasaṅkhataṃ bhavissati, na jivhāsantakhataṃ bhavissati, na manesattasaṃraṭṭhaṃ kataṃ bhavissati, na bhavaggasantasaṃraṭṭhaṃ kataṃ bhavissati. Tattha uttaraṃ na labhissati, koṭiyā lābhāya avissāya suvihiṃsāya, tiyo uttaraṃ na labhissati, ahaṃ mussiko vimocetuṃ sabbasampattiṃ pātuni suvaṇṇarattāsive. Duriyaṃ bahuddhanaṃ sabbe hevaññapate viyaṃ, ahaṃ mussiko vimocaye sabbasampattiṃ pātuni suvaṇṇarajjake. Sesaṃ ve duriyaṃ sabbe hevaññapate viriyaṃ. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ cupaddavā, namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ, grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ, dānādidhammavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ, ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ, khantīsudantavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ, dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ, mettambusekavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ, dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ, iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā, ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe, santena somavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ, vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ, paññāpadīpajalito jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ, puttena therabhujagena damāpayanto, iddhūpadesavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ, brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ, ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā, yo vācano dinadine sarate matandī, hitvānanekavividhāni cupaddavāni, mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ Nikkāyānubyañjanānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalānubhāvena chabbaṇṇaraṃsiyānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena catusaccañāṇānubhāvena dasabalañāṇānubhāvena sabbaññutañāṇānubhāvena mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena sabbaparittānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbarogasokupaddavadukkhadomanassupāyāsā vinassantu, sabbaantarāyāpi vinassantu, sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu, dīghāyutā tuyhaṃ hotu, satavassajīvena samaṅgiko hotu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmigaṅgāmahāsamuddā sadā tumhe anurakkhantu. Sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe te rogā sabbe te bhayā sabbe te antarāyā sabbe te upaddavā sabbe te dunnimittā sabbe te avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Atthi uṇhissavijayo dhammo loke anuttaro sabbasattahitatthāya taṃ tvaṃ gaṇhāhi devate. Parivajje rājadaṇḍe amanussehi pāvake byagghe nāge vise bhūte akālamaraṇena vā sabbasmā maraṇā mutto ṭhapetvā kālamāritaṃ tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Likkhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ paresaṃ desanaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhatīti. Avijjāpacc Saṅkhārapaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavo, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa samudayo hoti. Paṭiggāya tveva asesavirāganirodhā saṅkhāranirodho, saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho, viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho, nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho, saḷāyatananirodhā phassanirodho, phassanirodhā vedanānirodho, vedanānirodhā taṇhānirodho, taṇhānirodhā upādānanirodho, upādānanirodhā bhavanirodho, bhavanirodhā jātinirodho, jātinirodhā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodho hoti. Sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Ukāsa dvārattayena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Ukāsa khamāmi bhante. Namatthu buddhānaṃ, namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ, namo vimuttiyā, namo sabbaññutañāṇaṃ. Siddhiciccaṃ siddhikammaṃ siddhikāriya tathāgato, titthaṃ puññaphalaṃ uddissa sabbasattānaṃ.